Bras ar Baradoz Vihan, bet skrivet gant an aotrou Ménard, e vez kaoz deus al levr-se aboe pell zo, hag emaomp o vont da selaou ali ar plac'h hag e hini Naig Rozmor diwar-benn al levr-se. Naig, daoust hag a anavezit ar geriadur-mañ anvet Geriadur? Ya, gwelet em eus bet anezhañ abred a-drek gwer ul levraoueg. Ha kentañ tro ma 'm boa gwelet anezhañ e oan bet spontet gant an titr, rak peurliesañ an titr a vez melezour an oberenn a-bezh. Hag emañ a re aon din ken am eus digoret levr geriadur Roparz Hemon evit gwelet penaos e tisplege ar gerudur hag eizh ger disheñvel he deus implijet evit displegañ ar ger hudur an eil gwashoc'h eget egile. Setu emaon betek ma 'm eus bet al levr etre va daouarn ha neuze em eus gwelet ne oa ket ken dañjerus ha ma kave din. Al levr-se a zo ennañ ur bern gerioù hag am eus klevet hag implijet va-unan e va yaouankiz. En ho yaouankiz an dud a gaozee kalz deus seksualegezh kenetrezo? Ar seksualegezh n'oa anv ebet anezhañ e-touez an dud diwar ar maez. An iliz a doa lakaet ar pec'hed e-kreiz an dachenn-se, hag an dud a gave gwelloc'h chom mut eget mont d'an ivern. Setu anv ebet. Hag an dra-se zo padet evel-se betek ar brezel 14. Neuze an dud yaouank hag a zo deuet en-dro eus ar brezel, bet mesket gant sevenadurioù all, a zo bet un espes komplekset abalamour ma vanke dezho gerioù evit displegañ darempredoù ar c'horf. Rak e-barzh ur gevredigezh pastorel e vez atav ur geriadur a stad, ur geriadur pinvidik ha resis evit displegañ darempredoù an anevaled etrezo hag ar gerioù a deu eus ar geriadur-se n'int na gudur na feukus, met ma vezont implijet, ma vezont ma teuont diwar o arroudenn a orin e c'hell bezañ grevus, rak neuze ar memes gerioù hag a glot mat gant buhez an anevaled a deu da vezañ lous ha dañjerus pa vez anv eus darempredoù an dud. Ha penaos neuze oc'h deuet a-benn, c'hwi, en ho levrioù Karantez ha Karantez hag e-barzh tantad ivez, da reiñ da santout kement-se a lik? N'eo ket bet aes, met e paouez oan treiñ oberenn ar Gitanjali hag a oa oberenn ur barzh brudet Tagore. Hag en ur dreiñ al labour-se em eus komprenet e 'mije marteze me ivez tu da gomz diwar-benn ar garantez e doare Tagore, da lavaret eo dre troelloù, e-lec'h ma vanke din ar gerioù. Setu ez eus lorc'h ennon gant va labour memestra dre ma 'm eus gellet komz eus ar garantez dre ar munud hep implijañ gerudur ebet.